L'animal qui parle. Épisode 1. Leïla a une nouvelle amie. Elle s'appelle Nora. Elles s'amusent bien toutes les deux. Leïla dit à son amie: « Mes parents sont très gentils. On prend tous les repas ensemble, j'aime beaucoup ma famille. » Nora lui demande: « Est-ce que tu as un frère ou une sœur ?»« Non, je n'ai pas de frère ni de sœur. Je suis toute seule avec mes parents. Et toi ?»« Moi, j'ai un grand frère et une grande sœur. Je suis la petite de la famille. J'ai un petit animal. Viens, je vais te le montrer, » dit Leïla. « Tu as un petit chien ?» demande Nora. « Non, ce n'est pas un petit chien. C'est un animal qui parle, » dit Leïla. « Un animal qui parle ?» Fin de l'épisode. À bientôt!